Oh, kechengsi alam nelitum purbom abang lahelo. Lapen adunthu alam abang lahelo. Labangso asong along keklem kedam ining karong. BJP pen nangli pangbarlo pulo tangte prekpik. Kejapon atum ta ning arongpik lapen rat det ta ning arongpik. Pi apotlo nangli BJP asong along amei dolo pulo tangte nangther nanghap si nanghangpon-i. Nangdunde pulo tangte self help group atangka nangpipe, sang nangpipe, ration card nangpipe, Orunodoi tangka nangpipe pu nangther-et lang ke di. Nangther-et si ha amei along nangponji pulo tangte nangli ta kaphere do si dun-i. Ini ingsam ma ingsamse ke di. Komatne nangther nanghap-et si ha meeting along nangpon pu ke lake, komatlo ning ingsam pu ke. Ining kangsam ave. Hadak ok arle nangpichonon, ajat ason along munglo nangpicho seta ining ingsamse. Seta APHLC asong along ilitum lang kereng ajoine junkruk seta ilitum dak kedo ning ingsampik. Pi apotlo itum kachether kachehap ave, itum kachinghon cheroi pensi dak pini kevang. Di, jokta ning ingsamjin pensi kevang. Nelitum an talo. Lapen laso asong along keklem kedam isi abang pilo. Nelitum aphrang karjap atum sitame mantumi ining kebi dokok pulo tangte rat atum kaiketa ning nangpathe tang do. Nanglitum an chetonglo hithi dampri dampro chetonglo ta klempon pamenon chunji chokji nelitum ta dolo laso abang do kaiketa. Lahelo dak ining kangsam abang ke. Lasi, kedam nangji ajak dingpik lang apot ilitum lapusonsi ining chepathepon cheroi si ilitum abang ke lake dambom nangkokpo. Lahelo neli ahin pen, adunthu alam abang ke. Lapen non thethom alam abang lahelo. Muhet Teron sangho ta pinpur angrang nang manang dia por dorde dalo. Khei kevir pu alam abang. Khei kevir pu kopi aphansi kipu dam ma laso alam abang neli nanglitum pen than chepaklang ingtung. Khei kevir pu ongdung atum kamatha ke lahelo ho. Virve ke. A-Karbi atum dolang nede, Teron helo dolang, Rongpi helo dolang, Ingti helo dolang, virve lang kai ateng si dobom lang. Ha nelitum arong along. Rong asar ta dolang, arong ta dolang, kai ateng si dobom lang ke, virve lang ke pusi pubom. Seta khei kevir pu ke hala aphan le pudam kali. Konatne thengpi arong bang donglo, arong thekpiklo. Pine JCB pen bang ma patak chokchok ma phurjok ma varphit. Ave virdetlo he. Khei kevir bang hala ason kalidet. Khei kevir pu ke amonit atum ke Angtong Ingti Kathar ta arnam ponpe lang pulo tangte non ningkan pho throk ta pu dobompo, ningkan keme ko dam dambompo, do kedo po amonit ke. Ilitum kadokave ta thithe jangje lang pulo tangte do kedo kokpo. Seta kevirji konatlo, kevirji ke itum alam ardi avedetpo. Itum alam ardi nang-en abang avedetpo, ephan eman nangpi abang avedetpo, ephan ephere abang avedetpo. Longle phelang anta kacherai ke banglo, council kangniji anta banglo, hithi kunat kangni anta banglo. Ha hithi kunat along tam kelong damji ta, ilitum ahem asarpi ko tam long dampo. Khei kevir ke lahelo. Non neli jongdam klok, jongdam klokpo, nelitum Kopili homosti. Kopili homosti along ta Phelangpi ta dolo, Priu ta dolo, Jengkha ta dolo, arong virve, amonit ta dolang. Kai ateng lang. Seta kevir konatlo, MAC ke Pawan Kumar Rai lo ke di. Lake kevir kalilang ma? Kevir ke lahelo don atum. MAC ke Pawan Kumar Rai lo, non abang ke nelitum Kopili asor ke contract le chohang dam ta Pawan Kumar alongsi dam nangpo. Longle phelang pine apatta along nangtokdun kut nangji pusita Pawan Kumar Rai alongsi dam nangpo. Hemso, hemthe pima kenang ason anta kachohang dam ningke Pawan Kumar Rai lo. A-Karbi atum ke dolang seta ahemphu bang sai lo kaprek lo. Lasi kevir pu jo. Lahansi kevir pu. Non dak laso pathu aklam ke Rensing Rongpi arong pathu aklam lo ke di ho. Dak pathu aklam lo. Laso pathu aklam ke virvelo. Non ningkan pharo aphi ta alongle ke dokokpo. Seta non ningkan pharo aphi non ateng langdun prong pulo tangte dak abang ke Das Bosti arong pathu aklam kokpo. Kevir ke lahelo. Alongle virve mati. Ta ejakong abang si avedetpo. Dak apathu ke Terang, Ingti Bey atum kalilo, dak abang ke Das atum si pathupo. Lahelo kevirlo. Lasi non apor ahut lason chelakha dam nang, konat nasi kevirlo pu chelakha dam nang pulo tangte, Kopili homosti, Howraghat, lapen vangthupo haladak ke Amreng along ta chipu thekthepinlo. Lapen vangthupo ha Chinthong ta chipu thekthepinlo. Lapu na vangthupo dak Phuloni along ta kesung thekpik. Kopi pone ta Howraghat abang ke lake chethan joklotlo. Ha Bokajan, Inghan adong. Ha Bokajan ke ilitum damlo pulo tangte ladak Karbi Anglong lang ma pu nangli charju dam nangkok ye dak. Athema komane pini pekok chingthang le si arjap le pu nangli pu inut pen hala pu inut pen theklong chodi. Laso dak ke lake theklong lelo. Bokajan apirthe. Lahelo kibiro dolo to. Lasi neli ahin pen kachechak dam abang ke lahelo, Karbi Anglong along le phelang arat aphan raikomji raikom ke seta labangso asong an avelo. Thekpik repik pu apot kali. Thekpik repik pu apot kali. Thekthedet seta klemji pu apot. Klempo. Kethek kere atum ke bang ante tangka maha kedo atum, ahem gari hum pho hum throk kedo atum, jakong kedo atum ke klem ahedetlo kente. Ajakong thepik pu hala, sok athoi la rungjet bikok puji bang, non te thangjolo. Jakong thepik pu. Lason ajakong kethe abang kali de la, e-ong ajakong pulo tangte lake India a Prime Minister ta la great Khali si Prime Minister mandet puke. Hala WWE cheteng abang he. Jakong si chelang pulo tangte. Lasi la Karbi Anglong along ta jakong chelang pu ma la pine sok athoi la rungjet pine rungjet abang, ingchin rungjet abang la kali. Jakong kethe nangdet longri khe apharman aphan komatlo apran chethon rup pen kaningje hai abang komatlo. Hala abang si jakong the puji. Tahai. Alingje along sikai si tahai. Seta nepi longri apharman, nedet, nekhe apharman, neningje pu tangte jakong the lo lahelo. Kamatha along, mo neli pulo kedi, kamatha along si do. Rongpharpi Rongbe ta mo pen pu chemar kot nang pute ajakong abang un-e tahai. Seta kamatha ajakong the do pusi la chetan haidetlo. Lahelo ajakong thelo. Lasi don atum, rat atum, Karbi Anglong along neli ahin pen konat adim si kelet damdetlo pu charjulo pulo tangte kelet damdet adim abang ke elongvet. Kachepechok nangji ke elongvet adim. Konat adim lo, arnisivet. Arnisivet lata vote kejok arni. Ningkan arjon ke lasi, kamatha pachekeng ledi pulo tangte longthom chetong nangtho, longthom. Kamatha, kaningje lapen keklem. La longthom chedon thorneng, iphu tarlo, ingho lapen iri. La longthom chedon thorthe pulo tangte, chetonte, kopuson lo, kamatha abang ke o, Karbi Anglong sungpiklo, APHLC aphansi vote pinangpo pu, mathai mathai-etlo. Seta angho pen nangbar thulo, Congress jindabad. Lapen mo ari nang kamatha kaprek, kaningje kaprek, keklem abang kaprek. Lasi neli ahin pen puji abang ke kamatha ta APHLC lo, ingho pen APHLC lo, mo keber La longthom pachedon thorthe tik abang ke nelitum chepangtang kring un-elo. Hala angkur jongsi chesak thikji pulote he. Angkur pachesak thikji pulo tangte la longthom ke chedon thor nangpo. Non neli kematha ateng ke APHLC along asongja atum an ke la longthom ke chedon thorlo. Laso apotsi ningkan pho throk angbong ta hiduk de tin si arjap thiplo. Lahelo. Lapen non ke kejut si alam lo ho. Oh, kejut si alam lo apor non ke phli ra minute ingkoi re si lo jo. Non kejut si alam. Kejut si alam abang lahelo don atum, rat atum. Muheta neli puelo laso angthun lo. Karbi Anglong kacheraikomji puke laso asong an avelo pusi neli nangtum aphan thanponlo. Athe abang ke lahelo. Non pini BJP meeting ha Diphu town arlo si bilo, hala pathu aklam, sai pathu aklam along. Nangli hadak hadak purlo pu theklongpo, gari motor ta chejeng hetlo, monit ta dolo. Seta haladak ke pilo, keche kebe chinine lo, thang chinine lo lake. Hadak ke chinine lo. Nangli Bihar pensi kevang ma, Jharkhand pensi kevang ma, Orissa pensi kevang ma, West Bengal pensi kevang ma, chilirlelo dak ke, arjuji ajok pa. Haladak ke vote long nangpo, anghoi long ingni long nangpo la-an detlo. Mo anisi hala CEM Tuliram Ronghang anghoi along ta Pawan Kumar ne ingni lun sita chonglo, sita BJP abang jakong dobom nangpo. Atum ke aning oi-elo. Hala helo. Seta pini arni dak itum chilir sinang. Dak itum chilir sinang, dak ingni phrong an ke dak konane ha Bihar Orissa pen kevang abang do ma dak ho? Ave. Pulo pulotangte labangso asong pen ethedetlo kamatha, Karbi Anglong arlo, longle arlo kopima kedo, longle athak kopima kedo an. La 10,434 pu ke di. Lapu kadokave pangrumpet pen a-kilometer 1454. La-an a-kilometer lapu pangrumchen laso longle arlo athak kopima kedo an ke lake itum apharman lo. Jok aphan kethak nangji.